defile oleh Gubernur Sulawesi Selatan. Kai. Ahei. Tudinganna Toraja Utara bendan 15 taunna. Tu nannang pembalabaran unnolongan kami. Ahei. SMP Negeri 1 Rantepao yang sementara melintas. Ia mana kade paisan, kumua anna langngan kamanarangan inde kapaisanan, anna manarang unnorongi tasik kalua' malute unnukkunni silangan menanga lambe. Anna sule bangunan tondokna, umpemeloi inde bali pudi tarik anta pomarampai sola nasang anta makadumman angga mairi'. Kai, ahai, SMP Negeri 1 Rantepao. Inang senga' iana senga', laen iana laen. Ke anna kadi tende manarang makalima binsu diloloan paisan. Diloloan na manarang ditende anna paisan. Manarang unnangga tondokna pesaili lepongan bulanna pakalima te mai mali pudi tarik. Unnangga tomatuanna, unnangga te mai to umpana'ta kapaisanan pakapan unnangga. Te mai padanna torro tolino, tiro-tiro mi lako tungka para'pai mata. Angga te mai to dipanundu bumbungan sipa' dipana'ta kamanarangan. Lammai panta'na kallolona. To manarang untimba kasura' to malute, ulloloan petallo kapaisanan. SMP Negeri 1 Rantepao. Lumingka maya-maya tiang ten torro marampa'. Pasiruanna kada sipa' pangloloanna te mai bisara masokan. Dipanundu lako batang dikalena dipatu'tun tondon to batangna. Borekanna langngan sisenga-sengaran pantan rupa laen pantarisanna. Apa umpamisa gamara sola to mai pentengka pessoenan rara'na. Unnangkaran kaparannuan untende sende pakaduanna. Umpabendan pangurrande-randeanna 15 taunna bendanna Kabupaten Toraja Utara, kumarasi kami. Tole pi. Tole dari Manassa. Diloloan unnangkaran ada' ditende umpana'ta te mai pasiruanna kada nene'. Langngan batu rupanna diada'i ma'sarong kumba. Ditonnoranni ma'papabulanni. Jumba duka ma'kolong baka, sisembe baka-baka banne, pasiruanna kada nene', pangloloanna to dipotau bunga' ilang lepongan bulan pandan lima tari allo, makalima'na ilang te Toraja Utara. Yo, angka-angka toding ammi. Yo, dako kami ditodingmu. Bapak Gubernur, Bapak Bupati, dan Bapak Wakil Bupati segera melintas drum band dari SMP Negeri 1 Rantepao sebagai tanda sukacita dan kegembiraan dalam memperingati hari jadi ke-15 Kabupaten Toraja Utara. Soyanni banderamu, patunannangi la'langmu. Belanna ikomo la diloloan manarang umpatarru' inde kapaissanan, umpasundun kamanarangan. Palangnganni pa'tendengemu, pa'endekki tanda kaparannuammu. Dedekki dandangan maelomu, tumbekki tandilo pa'maruasan. sola nasang, taposendei angga mairi'. Lari cepet. Stop foto HP. Selanjutnya, dari Sekretariat Daerah Kabupaten Toraja Utara, di bawah pimpinan Sekretaris Bapak Taufik Ahmad, dengan 145 orang. Rumuskan, koordinasikan, bina dan awasi kebijakan daerah. Dio batang dikalemi lan tondon to batangmi passanan tengko. Kumua luntara'na inde Lepongan Bulan ia pasiruanna matandena Toraja Utara, dio tondon to batangmi pasiruanna dao palembegmi, mipana'ta kalambanan kumua anna tangka turak-turak, anna langngan lendu' malolo langngan parayanna Kabupaten Toraja Utara, disura' lan luntara', dioki' lan sura' maelona. Kubalasikomi Sekretariat Daerah Toraja Utara. Selanjutnya, Badan Pendapatan Daerah Kabupaten Toraja Utara di bawah pimpinan Kepala Badan Bapak Drs. Paris Salu, S.H., M.Si. Mohon perkenan Gubernur Sulawesi Selatan, Bupati Toraja Utara, dan Kepala Pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan untuk mengambil tempat. Kumua den apa anna tontong dilolloan te mai lolo rangka'na makalima'na tuntun tarunona Toraja Utara, la mipamandai dio batang dikalemi, situru' passanan tengkomi Dinas Pendapatan